E tema di nos show ta Seasons of Life, temporadanan di bida, y nos ta papia un tiki expresando a traves di e baile situacion dificil cu nos ta bay den e bida. Situacion alegre, feliz, pero tambe cosa tristo cu por pasa den e bida cu nos. E presentacion ta tarda semper un aña. Nos ta cuminsa traha ya henter un aña ta un scol di baile. Nos tin 145 participante den e scol awe anochi. Nos tin diferente estilo di baile, ballet classic, nos tin jazz, contemporario, tap. Acrobat aerial arts boso no por wak, diferente diferente styles y ya entero aña nos tin seis maestronan, nos tin dos assistants, nos ta traha diferente coreografia y so taba basta sorte awe anochi cu 40 coreografia, actuacion, taba hopi bunita. Ya, nos ta, e ta un inspiracion pa nos como maestra tambe. Nan ta inspira nos pa nos ta miho maestra y anos ta inspira nan pa e lucha, pa sigui arte, pa sigui baila, pa por expresa su mes. Hopi biaha e muchanan no ta bay sigui e carera como bailarin, pero e ta siña hopi di arte akinan, e disciplina, e teamwork, expresa bo mes. Solve issues, bo sa, den e situacion dificil, ke mi, ya, nos a bira hopi feliz y hopi emociona ora nos ta wak nan baila y nos ta wak kina ta estima, no, ta kina den stage Cas Cultura bailando awe anochi. Ya, ami ke bisa sigui. Purba diferente atividad, no ta so baile, e tin diferente atividad di arte, di deporte. E aña aki nos a haya exchange program cu Boneiru ki tabata algo emocionante pa nan. Nan no tin niun teatro grandi na Boneiru, nan a bin baila. Esey ta e bedoeling, sigui try, sigui busca diferente actividad, bo ta bay choose, bo ta bay haya aki ayenan algo ki bo ta estima, ki bo ta sinti feliz cune.